Ban Papia Ekonomia. Bon bini den e programa di Ministerio di Desaroyo Ekonómiko, Ban Papia Ekonomia, den kual nos ta sinta huntu ku Minister di Desaroyo Ekonómiko Ruisandro Cijntje i papia riba diferente tópiko ku ta regardá ekonomia di nos pais. Bon bini den e di dos periodo di Ban Papia Ekonomia kaminda nos ta ban dediká spesífikamente na e tópiko di kombustibel aki na Kòrsou. Un tópiko hopi di awe, di tur dia ku ta hopi den diskushon den komunidat. Anto ta bon pa nos trese klaridat pa bo mas tantu riba e maneho ku tin na Kòrsou, kon henter e parti tambe di e stipulashon di e spesifikashonnan nobo a kana, kiko bo por spera. Anto tur bo kontestanan tambe, tur bo preguntanan por haña kontesta. P'esei huntu ku nos awe nos tin nos Minister di Desaroyo Ekonómiko Ruisandro Cijntje, pero tambe nos tin representantenan di dos bo por bisa stakeholdersnan importante den esaki. Nos tin huntu ku nos Jamil Laston ku ta di Curoil i tambe Jair Stokkermans ku ta di e Ministerio di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa, GMN. Anto promé ku nos ban papia ku nan riba e tópiko aki nos tin un video pa nos ban rekordá bo un tiki riba E proseso tambe sigur pa loke ta e spesifikashonnan nobo di kombustibel na Kòrsou. Dia 23 di ougùstùs 2023, Konseho di Minister a aprobá e spesifikashonnan nobo ku e Grupo di Trabou di Kalidat di Kombustibel a presentá na Minister di Desaroyo Ekonómiko Ruisandro Cijntje. E Grupo di Trabou di Kalidat di Kombustibel ta konsistí di e Ministerio di Desaroyo Ekonómiko, Bureau Telekomunikatie en Post, Curoil, Curaçao Car Dealer Association, Curaçao Heavy Equipment Association, e sindikato Transporte Uní, ku ta representá transporte públiko, taksi, busnan di skol, etc. Representantenan di pòmpnan di gasolin, entre otro Asogas, Copta i Fandis, i e Ministerio pa Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa. E spesifikashonnan aki a wòrdu formulá a base di e rekomendashonnan ku a sali for di e investigashon ku SGS Inspire a hasi riba e kalidat di kombustibel na Kòrsou. E modifikashonnan mas importante den e spesifikashonnan nobo ta e redukshon di e nivel di zwavel pa mogas for di mil partinan pa mion na 30 partinan pa mion i pa diesel for di 500 partinan pa mion na 15 partinan pa mion, pero tambe un redukshon di e preshon di vapor den mougas na un nivel mas optimal pa paisnan kalor. Pa loke ta trata mougas, un nivel di zwavel mas abou ta mihó pa motor, esaki ta hasi posibel pa por importá outonan mas moderno, i ménos emishonnan daño pa medio ambiente. E preshon di vapor modifiká ta garantisá optimalisashon ora di start e motor i na mes momentu mester evitá evaporashon eksesivo di e kombustibel. Ademas, a ahustá vários otro spesifikashon i tambe a agregá spesifikashonnan nobo. A base di e guia di kalidat di kombustibel aki, Curoil mesora a inisiá e proseso di búskeda di kombustibel konforme e spesifikashonnan nobo pa por hasi e kompra nesesario. Anto ku mi un bista sigur riba e parti aki di e grupo di trabou ku a hasi nan trabou i tambe tur e spesifikashonnan nobo, nos tin ku bai mesora na minister anto puntra Ya, nos a para ketu kaba na e promé episodio riba un grupo di trabou hopi amplio. Nos ta mira nos tin diferente stakeholders den dje. Kon importante tabata atrobe un bes mas pa minister pa e grupo di trabou aki por a hasi su trabou? Bon, Joanne, bo sa esaki tabata sumamente importante, anto vooral e parti amplio ku tur stakeholders aden pa netamente kita lokual ku nos ta bisa e deskonfiansa ku ta tin. Pasobra esaki a krea ku bo ta tin e diskushonnan. Amplio den nos comunidad over di e calidad, over di e producto, over di prijs, etc. Anto, ora bo tin un grupo di trabou cu bo tin tur stakeholders ta participa den, e ta duna e confiansa bek. Anto, esey ta netamente e proceso cu a cana, e transparencia cu esaki a cana cune, netamente pa bo yega na un partner cu ta cumpli cu tur e exigencianan pa e discusion no bay riba cu awor e parti no ta bon, e no ta confia den dje, etc. Pues, mi por bisa cu tabata ta sumamente importante pa bo tin tur hende hunto, anto e ora ey bo tin tur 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 pensamento tambe hunto, tur discusion bo por yiba, pero ke meta pa nos yega na un producto cu ta conveni nos pais. Tur hende ta bo bisa contento cune tambe. Mi ta wak mesora den direccion di señor Lawson di Curoil. Con importante e tabata pa boso pa ta parti di e grupo di trabou aki, anto ki rol boso a fungi den esaki? Si, mi ta kere e discusion di over di calidad cu tur esaki no ta data dje ora aki. Nos mes tin cartanan cu nos a manda diferente gobierno cu a sinta for di 2014 bien riba. Esey nos ta sumamente contento cu Minister a kue esaki i push'el asina duru pa ku nos por a yega na e solushon awor aki. Eigenlijk pa bo kita e diskushon ku tin den komunidat. E echo tambe ku minister a pone tur e stakeholdersnan manera e ta indiká importante den e kadena i ku tin ta maken ku asuntu di kalidat di produkto huntu. Mi tin ku bisa den e werkgroep no ta ta fásil. Pero e resultado tin awor aki riba mesa ta uno cu sowieso discusion lo bo por haña mas pasobra tur hende tabata involved. Y tur hende ta di acuerdo tambe. Di acuerdo tambe. Ki rol ki rol a hunga? Enanan mi ta bisa cu e ta pa nos e ta algo sumamente positivo. Nos como hablando di e rol cu ki rol tin nos ta cumpli cu locual cu gobierno pone den specificacionnan nos ta esun cu ta importe. Dus, en bes di nos ta esun ku ta bai bisa kiko ta bai tin mester tin den spesifikashonnan, nos ta kue un ròl kaminda nos ta adviseer si, nos ta bisa kiko si por òf no, pero no dje tante pa bo no haña ku ta nos ta pusha. So esei tabata semper algu hopi ticklish den e sentido ku ta pensa ku ta nos ta bini ku produkto malu si òf no. Anto lokual nos a hasi si ta nos a bin ku nos a tuma un ròl manera di un integrator. Poniendo partidonan huntu ta esun ku ta papia ku pòmphoudersnan tambe wak tur eseinan. Dus einan nos ta sumamente kontentu ku nos por a forma parti di e werkgroep. Pasobra pa nos importante ta ku unu ku e diskushon ta kaba, anto ku lokual ku tin riba mesa nos por kue i sigui bai kuné pa adilanti. Komo GMN, señor Stokkermans, bosan tambe ta den e grupo di trabou, di mes wende ta pensa e ministerio, Mesora e direkshon ta bai oke bon e parti tambe di di kalidat di spesifikashonnan ta kai hopi bou di boso. Ki ròl boso tabata tin den esaki? Pasobra bosan tabata kontrolá òf bosan ta kontrolá esei efekto di e spesifikashonnan ku a bini di dje? Ki bosan a hasi komo tal den e grupo? GMN tin un ròl. Nos ròl no ta pa wak e kalidat di e kombustibel pa uso, dus den autonan por ehèmpel, pero nos ròl ta pa wak e medio ambiente i e salú. I esei ke men ku nos ta wak ya kon bo ta sla op e kombustibel. E ta bou di tera, e ta riba e tera, kiko ta e diseño di e tènkinan, kon bo ta prevení spelnan, kontiminashon di tera, kos asina. Dus komo ministerio e departamentonan ta kontrolá bou di tera, pero kiko mas, ki ròl mas GMN tin den tere e diskushon aki pa kalidat di kombustibel? Wèl, ora nos ta bai usa kombustibel mas mas mihó, e polushon tambe lo baha. I GMN tin dos lugá na Kòrsou unda nos ta midi e kalidat di aire. I mi ta ferwagt ku ora nos ta bai kuminsá e kombustibel nobo, ku e polushon lo baha paso e outonan mas nobo, ku ta eigenlijk diseñá pa usa e kombustibel nobo, nan lo produsí ménos polushon. I nos tin dos lugá unda nos 24 ora pa dia nos ta midi e kalidat di aire. Eigenlijk pa e refineria y e Schottegatgebied, pero ya nos tin otro polushon tambe, autos tambe ta produci polushon y mi ta verwacht cu e parti di e autonan, tambe e generatornan, botonan, tur esey. E lo baha un tiki. I kisas nos por midi esei tambe. I esei ta, ya, ta bon pa nos salú. Dus tur kos rònt di bo por bisa di e e gasolin ora ke yega Kòrsou tambe. Eksaktamente. I esei ke men nos ta hasi esei ku pèrmitnan. Dus tur negoshi ku ta sla op gasolin òf kombustibel nan tin mester di un pèrmit. Esei ta e hindervergunning. I bou di esei nos tin voorschriftennan ku ku ta ku ta bisa kon nan tin ku hasi sierto kos. Ok, dus kon nan ta atendé kuné. Awor, netamente dus pa nos ban drenta un tiki den e proseso ei, mi ta wak señor Loston por splika nos un ratu kòrtiku, eigenlijk hopi simplifiká kon e proseso ta si nos wak ku fe ora ku ok Curol mester kumpra gasolin òf ya nos ta yama nan mogas ku LSD kon Ok, mester kumpra. Kon e proseso ta bai? Bosan tin tin bidding? Kon e ta funshoná? Pa bo por ta wòrdu remarká komo un suplidó di Curoil, bo mester pasa henter un proseso di due diligence. Kaminda ku nos ta hasi screening, wak bo financialsnan, wak ku si bo ta un kompania ku no a haña bo den problema. Dikon? Pasobra den momento ku komo kompania serio di gobièrnu bo hasi negoshi ku kompanianan ku ta den riba un sanction list, bo tambe por kai den sanction list. Anto esei por tin konsekuenshanan funest pa nos, pa nos ekonomia. Dus nos ta nos ta tene nos mes hopi strikt na esei. E ora ei bo ta bo ta yega kaminda ku bo tin nesesidat di produkto, sea ya ku ta gasolin, dus mogas òf diesel, LSD. Den momento ku tin esei nos ta kue e spesifikashon ku ta ku ta ku ta vigente den e kaso aki. Nos ta saka un tender, anto tur nos ta mand'é pa tur nos suplidornan ku ta ingeschreven serka nos, ku a pasa e due diligence. Esun ku ta voldoen na e kalidat, anto esun ku ta mas barata ta gana e bid. Anto ora e gana e bid, di mes bo ta bo ta hasi e pagonan, anto einan e henter proseso ta kuminsá. Kaminda ku den e kadena ku for di momento ku bo load e produkto serka e suplidor na e refineria ku bo a kumpr'é, Tin e promé chèk kaba di kalidat, kaminda ku nan ta chèk si e ta voldoen e kalidat ku bo a pidi. Ken ta nan? Bosnan tin hende òf tin òf ken ta bai chèk? E chèknan ei ta wòrdu hasi dor di inspectorsnan independiente ku ta ku ta ke men partidonan ta kumbiní ku ta sierto inspectornan ta kis, pero ta inspectorsnan independiente ku ta wòrdu usá rònt mundu. Anto ku e rapòrtnan ku nan saka Nan ta wòrdu rekonosé tambe, anto aseptá pa tur partido. Anto esei e ora ei ta, e inspectors nan ta subi na bordo, nan ta kue e e spesifikashon, kue e samplesnan, anto dje nan nan ta bisa bo ke ta oke. Anto dje nan henter e proseso ta kore bin, dus e barko ta yega Kòrsou, ora e yega kinan di mes kòrda bon e ta pasa henter un kaminda kaminda ku awa salu por a drenta den etsetera. Dus ora e yega promé ku bai e produkto ta bole kue un sample. E mesun inspector Independiente. Of un otro inspector independiente ta koe bo tin e raport tambe. Ora ku nos konstatá ke ta bon, e ora nos ta duna okey pa e produkto bai den tanki. Ora e produkto ta den tanki, ku e kaba di basha tur produkto den tanki, nos ta bole sertifiká henter e tanki. Atrobe un inspector independiente ta hasi esei. Dus tres kaminda den e kadena esaki ta wòrdu basí promé ku bo bisa ke ta kos. Dus pa nos esaki ta un siguransa ku te ku na nos tankinan. Bo tin sigur ku lokual ku bo a kumpra, bo a pidi, ta a base di e spesifikashonnan, ta lokual ku bo a haña ta. Keme lokual ku hopi hende por ta lo por ta duda òf no tin konfiansa den dje ku ya ta Curol mes ta kana kontrolá su produkto, ta bon pa tur hende komprondé ku fin e momento di kompra, eigenlijk fin esun ku bo bai kumpra serka dje ya kaba bo sa kuminsá kontrolá. Anto den den e mundo ta normal ku ta un inspektor independiente ta hasi e tèst. Anto ta ta logis ku bo por pensa ku si bo no ta komprondé bon ta einan tin ku nos tin ku Bin bek na lokual ku tambe ku minister ta ta boga p'e, ta e parti di transparensia kaminda ku nos ta bezig awor aki pa nos por publiká tur e e rapòrtnan aki riba nos wèpsait kaminda tur hende por kohe rapòrt mira ku e tal batch tin tal rapòrt e ta kumpli. Sertifikashon. Anto e riba bo tene. Nos ta bin bek riba esei tambe un djis aki, pero promé ku nos yega na e parti ei laga nos wak un ratu na e parti di GMN komo tal komo ministerio. Dus un ratu djis pa klarifiká. Te na e proseso aki ku señor Lawson a splika, pero despues tambe no ta asina ku ku GMN tin un ròl di kontrolá e kalidat di kombustibel. Mi ta duna komprondé esei pasobra tin bia nan ta pensa ku den komunidat ta pensa ku boso tin e ròl ei, dat is nit so. Correct. Den e werkgroep, e grupo di trabou, nos si ta bezig pa traha un plan. pa hasi un monitoring di e kalidat di kombustibel. I esei ta pa usa, dus nos ta bai wak na e eindgebruiker, dus na e pompstashonnan, kiko ta e kalidat. Pero esei ta algu nobo. Esei ta E un. ta no ta un kos ku nos a hasi antes. Ku loke nos a papia riba dje mas aki rato ku ta e kuadro di lei e ora ei den futuro pa loke ta trata e ròl e ora di GMN. Mi ta kere ta un bon momento pa nos ban un rato pa un pausa anto ora nos ta bek nos ta ban sinta tambe ku e representante pa loke ta trata e pompstacionnan aki mes tambe pa nos ban sigui pasa den e liña pa bo por comprende tambe unda tur e gasolin prome ke bo auto ta pasa, ken ta controla na unda ku bo por tin confiansa tambe ku awor aki ku specificacion nobo y otro ya specificacion pa calidad bo por confia tambe ku esaki ta loke tur hende ta tene na mes na dje. Ban Papia Economia awor hunto cu nos tambe señor Hubert Raper cu ta representa tur e pumphouders, e gasolin, e esnan cu ta caminda nos ta bay y tank nos auto. Copta, Asogas y tambe Vandis e ta representa nan tur tres sinta akinan. Señor Raper, contento cu bo tambe ta papia economia cu nos awe, anto sigur mi ta kere pa splica nos boso rol den e totalidad. Con a bay den e grupo di trabou? Bon, den e grupo di trabou a bay hopi bon. Nos ta hopi agradecido cu nos por a forma parti di e grupo di trabou. Nos ta contento tambe cu despues di algun aña cu nos a bin ta pidi cu e calidad di fuel mester cambia pa bay mas cu e e tempo y e tecnologia di autonan. Anto a bay bon e samenwerking den e e team tabata masha masha bon mes y mi ta kere den un un temporada basta cortico intensief nos a yega na un bon resultado. Nos a tende tur hende pues cu nos a papia cune di stakeholders ta hopi contento cu e resultado pa loke ta trata e specificacion nobonan aki. Comunidad tabata pidi dus y tur hende pa calidad di combustibel mas halto, specificacionnan cu ta pidi esey pa nos clarifica. Awor Ki ròl boso tin den mantené esei tambe? Curoil a splika di dje kaba, sigur fi ora nan kumpra te ora ku nan yega na nan tankinan, kuantu punto di kòntròl tin dor di instanshanan independiente. Ki ròl ki ki boso ta hasi komo pumphouders pa garantisá ku una bes ku e gasolin drenta serka boso ku e ta keda di un kalidat promé ku drenta den nos outo? Oké, nos ròl ta nos ta e punto final den e kadena. Anto nos ròl ta mantenshon di e ekipo dor di kual e fuel ta pasa yega na e outo. Anto pa esei laga nos bisa nos tini programanan di mantenshon. Anto basá riba e programanan di mantenshon e buitje ta kai tanki, buitje ta kai dispenser. Hasiendo esei nos por garantisá ku e fuel ku ta pasa dor di nos ekipo ta bon. Manera por ehemplo e dispensernan nan tin filters ku tur e kosnan ei. Eseinan ta kosnan ku nos ta kambia konstantemente pa bo tin garantia ku ora e fuel yega na e outo e fuel ta manera el a wòrdu entregá. Anto un ratu djis pa klarifiká promé ku nos bai na totalidat, dus ora di Curoil ora yega na e tene tanki Awor dus laga nos bisa den e truck grandi nei ken ta controla e parti ei dus si for di e e tanki pa yega e pump station. No, so e e proceso ta asina aki ku e bo ta haña un truck bashí, anto e truck ta bai bai tuma e produkto for di un un tanki sertifiká, tanki grandi sertifiká. Dus en prinsipio einan nan no tin problema, anto kòrda bon riba tur e e e trucknan Tin filtersnan tambe ku ta detektá awa, ku nan ta klap sera ku si tin awa, si tin filternan pa bo wanta shushi, etsetera. Dus einan en prinsipio e e mal ku bo a kuele for di un tanki sertifiká yega te nan ta sigurá ku den e pida ei ku lokual ku bo a basha ta lokual ku ta Ta oké. ta oké. Anto e di mes e pòmpstashonnan ta hasi nan trabou tambe, ke men Korekto. ori Anto kada einan bia nan bo kòrda tin. bon tambe, so nos Curol tambe tin pòmpstashons, tambe e dispensersnan tin mesun filtersnan tambe pa awa, ku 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 si tin al nan detektá awa nan ta klap sera ku bo no ta haña manera ku e produkto ta yega. Den e tanki. Un manera ku e kalidat ta ménos. Exacto. Awor minister e tópiko di kòntròl aki ta keda un issue. Bo tin Curoil mes tambe ku ta kontrolá, bo tin e pòmpstashonnan ku ta hasi nan ròl, pero no tin algu eiriba bo por bisa ku ta kontrolá nan. Bon, esei ta netamente lokual ku nos diskushon ku nos hibando den werkgroep tambe, ku GMN ku e parti nobo ku tin ku bini di introdukshon di un lei pa un partij onafhankelijk awor bai hasi netamente e controle cu ta e lastu punto final na e pomp di gasolin pa e tanki di e e tanki dje auto di e consumidor. Dus e ora bo tin henter e liña cubri. Anto esey nos kega na dje. Dus un partij onafhankelijk tambe cu ta cue sample apesar cu Curoil su inspectornan of esnan internacional ta cue sample, nos tambe lo ke cue sample eynan cuele den tanki di e transport. Ora yega tambe na e pòmp di gasolina, den nan tankinan i tambe na e pòmp. Anto e ora ei nos a kaba ku e diskushon. Pasobra ami ke kaba ku e diskushonnan aki. Pasobra ta diskushonnan ku a dura asina hopi den un pais, ku a trese asina tantu rabia, ku yen kos, anto ku bo tin ku kaba kuné, hasié di un forma hopi transparente, publiká esakinan. Anto e ora ei a lo ménos nos sa ku e diskushonnan ei ta fo'i mesa, nos tin ku ban pa sigui desaroyá i sigui drecha otro tipo di nos di nos calidad of di gasolin of whatever cu nos tin cu sigui cune pasobra desaroyonan ta sigui continuamente anto bo mester ke por evalua tambe despues di un periodo tambe anto wak unda bo ta unda bo tin cu sigui bay cu e desaroyonan den mundo pues esey nos ta bay haci awor ta bisa mi a bisa cu e trabounan no a caba ainda den e werkgroep. Ok, dus Eri, loke ta sigui di trabou souiso ta pa yega na e parti aki di un kòntròl mas rigoroso afó, ke men eigenlijk bo bisa un un èkstra liña di kòntròl ku ta kontrolá esnan ku ta kontrolando kaba. Anto e aspekto e ora ei laga nos bisa di e parti transparensia. Komo Curoil, si bo wak hopi bie den komunidat por ta tin un tiki un un falta un sentido di di konfiansa ku hey e prijs ku nan a bisa ku nan a kumpr'é p'ei ta esei ta e prijs òf e kalidat ke ta. Te unda Curoil ta yega pa publica un ke otro pa hende por tuma nota di dje na mes? E desconfiansa ta bini cu de creencia cu si bo bende, bo subi prijs na pompstation, Curoil of pomphouders nan ta beneficia for dje. Entonces esey ta totalmente robes, pasobra bo tin un margen fiho, si e subi un florin of e baha un florin e margen ta keda mesun cos. E margen no ta un percentahe di, esun cu ta beneficia for dje ta eigenlijk ta e parti di belasting. ku bo ta haña mas tantu si òf no. Ta persentashe. Netamente dor di e e e e falta di informashon ei, enton trouwens ku minister mes a pidi tambe ku nos ta trahando huntu ku BTP pa nos bin ku kampañanan di informashon pa splika esakinan mas mihó. Nos ta tratando pa pa trese e konsientisashon aki, anto era pa pa splika mas tantu posibel kon esaki ta bin. Anto un manera tambe pa pa vooral e parti kaminda ku Pa mi splika e proseso kon e parti di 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 e e prijsnan ta na pompstation ta wòrdu fihá, bo tin kada un ku nan ròl. Nos ta kumpra, nos tin nos fakturanan, e fakturanan ta wòrdu sertifiká dor di un accountant. E faktura sertifiká ei ta bai na Bureau Telecomunicatie en Post, nan ta hasi nan berekening en nan ta adviseer gobièrnu i gobièrnu, minister Meo ta tuma un bia pa luna desishon pa kambia e prijs. Esei ta un algu Asina e ta, e ta transparente, e fakturanan ta na BTP, BTP komo un reguladó por kontrolá bisa ku ey e koki no ta klòp, anto nan ta aktua tambe si e no ta klòp. Einan nos tin un kòntròl ful. Den parti di e den tres puntonan ku mi a menshoná awor kaminda ku tin e kòntròl ku nos tin e e rapòrtnan di inspectorsnan independiente, riba petishon di minister anto nos a nos a nos a komprondé esei, nos a traha duru riba dje i nos ta bezig awoki pa launch. Den dianan ku ta bini nos website, nos lo pone nan tambe riba website. Ke men tur ku tin e deskonfiansa ku ta bisa ke e kalidat aki no ta bon, por kohe bo ta subi bo ta mira e batch ku a yega novèmber, e ta tal i tal produkto, e richtlijn ta asina aki, e rapòrt asina. Nan por sinta kontrolá tur wak e ta. Anto e si tin un kos robes, tambe pueblo tambe por yuda kontrolá, pero e siguransa si ta ta ku nos no ta Nos no ta i nunka lo lo tuma un produkto na tera ku no ta kumpli ku e spesifikashon. Dikon? Pasobra si bo hasi esei, bo ta trese henter bo komunidat den problema, bo ta haña bo ku rònt Kòrsou tur outo ta pará kantu di kaminda. Dus e kos por bai hopi robes, anto nos tin un ròl hopi. Importante den komunidat ku nos ta karga ku nos responsabilidat ful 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 pa esaki. Ta p'esei tambe ku siguransa señor Lawson a yega bisa den pasado tambe ku tur diskushon por keda iba pero Curol semper a importá segun spesifikashonnan ku ta ankrá den lei. Dus awor ku e spesifikashon a kambia ku e kalidat ta otro ta importá segun esei. Exactamente. Anto loke e ta ta, ta importá segun loke lei ta bisa ku bo mester a importá. Awor si nos wak awor aki Curol a kumpra kaba un batch di e e kombustibel di kalidat nobo. Ki dia spesifikamente awor aki esaki ta yega? Anto por duna nos un splikashon un tiki kòrtiku kiko ta nifiká e una bes ku kuminsá introdusí riba merkado? Si, e nos a nos a hasi un tender kaba, te nos a kumpra zowel gasolin i diesel konforme e spesifikashon nobo i eind novèmber Esakinan ta yega Kòrsou. Ora yega Kòrsou di mes ku ora bo tin produkto di e spesifikashon anterior ainda den sirkulashon. Pues ta tuma un tiki tempu pa e produkto nobo pasa den e tankinan, flush, anto yega na momento ku aki bisa pa pa gasolin aki dos luna, dos luna despues di novèmber ku e produkto yega ku e kuminsá den sirkulashon bo tin shen por shento di e gasolin konforme spesifikashon nobo ta sirkulá. Sin ke tin influensha riba esun ku ta tank, ku e ta haña Paso, bo tin un komprondé, meskla. na mi na mi duna dis un voorbeeld, e ta un spesifikashonnan ku a kambia ta ku e e zwavelgehalte a baha di di den gasolin a baha di shen ppm bai for mi kabesa 30, 30. 30 ppm. Na e momento awor aki ta gasolin ta 30 ppm. Dus si bo pin ku produkto nobo e ta kuminsá baha for e shen, bira sinkuenta, bira 45, op gegeven moment e ta yega e 30 ku ta voldoen na e spesifikashon. Dus geleidelijk e ta bai. Anto dikon e ta asina? Nos no por bisa nos ta nos ta cut off djawe pa mañan 100% tin produkto nobo ta sirkulá pasobra e no ta traha. Pasobra den tur tanki ta keda un pida, un bòtem ku bo ta keda ku produkto ku spesifikashon bieu. Dus ta tuma un tiki tempu, meskos bo tin un koi jus, bo ta keda basha awa den dje, e ta bira mas lali, mas lali te ora ku bo end up ku awa, asina e ta evri. Anto, kiko ta nifiká eri pa e pòmpstashonnan henter e proseso aki di di flush out? Dus e tin e tin un influensha riba kon boso ta bai duna boso servisio den e próksimo tempu òf e kliente mes no ta ripará nada di dje? No, e kliente no lo no ripará nada. Nos ta keda duna e mesun servisio, pasobra ta e E kalidat di fuel ku nos haña di Curoil, esei nos ta bende dor. Oké, dus den boso tanki e no tin influensha, ta seka den tanki di Curoil bo ta haña e. No, ma einanan tambe lo e ta bai tin den kuminsamentu, logikamente e ta bai tin mesun kos ku ta pasa na Curoil, ta bai pasa na nos tambe, pasobra semper den nos tanki tambe tin tin produkto, anto e produkto nobo ta bin riba dje, anto bo ta bai haña e proseso di flush ku despues di algun tempu bo ta haña solamente produkto nobo. Di parti di nos operashon nos lo ta den estrecho koperashon ku tur pampoudersnan tambe pasobra den momento ku si bo kumpra bijvoorbeeld bo ta laga tur e produkto kaba anto kumpra nobo e ta yuda tambe ku e parti di flush out. Dus einan nos lo stem af ku e pampoudersnan tambe pa yuda pa Teoretisch ta dura dos luna, pero hopi bo ta bay hañ'é hopi mas lihe paso e gasolin eigenlijk, entonces señor Raper mes por por bisa no ta keda hopi na tanki No. na na e pump station. No. Dus- Nos nos ta No, nos e ta omloop ta masha haltu. Dus ora kiko pa fin di januari bo por bisa komo komunidat nos por kuminsá? Pa gasolin si. Anto diesel ta un tiki mas tantu dikon paso diesel, ma wei mi a menshoná gasolin a bai di shen ppm zwavel bai 30. Pero diesel a bai for di 500 ppm bai 15 ppm. Oh, Dus e wow. verschil di zwavel ta hopi mas tantu. Anto ora bo tin e verschil di mas tantu ta tuma bo un tiki mas tantu tempu pa bo por flush out. Anto e eigenschap di diesel tambe e ta un tiki mas vettig. Dus e ta keda den e randnan di e tankinan. Dus e ta tuma un tiki mas tempu. Pero e bon ta ku bo ta geleidelijk bo ta bai na e e e kalidat nobo ku tin Ku awor. bo mester. Awor minister kuan kon un prioridat e ta pa minister Sentje pasobra awor ki nos a yega na esaki komunidat ta skucha tambe dus e kos ta kanando pa otro aña komienso di otro aña bo bisa na eerste kwartal nos tur tin e spesifikashon e gasolin òf e diesel ku e spesifikashon nobo den nos outo pero tempu ta sigui pasa minister mes a bisa dus kuantu prioridat e tin pa nos ban kuminsá na ki punto por pone ku ta sòru pa atrobe pasa misa kuantu aña promé ku bolbe revisá kiko e spesifikashonnan ta. No, bo ta referí na sigui ku e kòntròlnan, sigui ku. E spesifikashonnan mes, pasobra awor ke a dura hopi aña pa bo yega na esaki, No, mi ta tur kere, hende ta ke un mi ta nobo. kere e wet, a pesar mi bisa e werkgroep su trabou no a kaba, bo tin ku keda riba un base basta Kon konsistente evaluá i i tambe sigui e desaroyonan internashonal nan ku ta sigui ta p'esei e werkgroep kaminda bo tin. partisipashon di car dealers, bo tin heavy equipment, bo tin transporte, bo tin pomphouders nan, bo tin tur e sektornan, BTP tambe Curoil, bo tin ku keda eigenlijk evaluá i mira tur e desaroyonan aki pa bo ke pa bo pa mi por haña konseho serka nan tambe, epa, e desaroyo aki ta kana asina lié ku nos tin ku ban atrobe ban adaptá. Anto e lo keda algu mientras tanto ku mi ta e hopi dinámiko pasobra mi ta kere ku bo no mester tin miedu di kana ku desaroyo. Netamente nor di tuma kurashi hasi kambionan aki nos a keda den un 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 diskushon eterno. Awor aki esaki nos a terminé. Manera Curoil a bisa mi ta contento di tende di nan tambe cu ta bay haci esaki publico, pone riba nan website pa bo mira specificacion, pa bo mira cu animacion con ta cumpra, unda ta pasa, e controlnan. Nos tambe hunto cu GMN ta bin cu e ley pa asina tin un instancia imparcial pa haci control conforme tambe recomendacionnan di SGS. Inspire pa hasi control riba henter e cadena tambe, asina bo por garantisa e consumidor cu loke ta haña ta loke ta paga p'e. E calidad cu nan ke. E calidad cu nan ke, pero tambe specificacionnan nos lo sigui desaroyo nan, pasobra bo tin cu sigui desaroyo nan si pa bo mira mundialmente ki ta pasando, anto tambe cu car dealers nan otro auto specificacionnan mas nobo whatever cu ta sigui bini, pa nos por sigui monitor e desaroyo aki anto sigui adapta. Pasobra ta bisa mi ta bisa bo mester ta fleksibel pa bo sigui adaptá, sigui bai ku e kambionan, si no atrobe dies aña, binti aña ta pasa, bo ta bolbe atrobe ta men kaminda ku bo ta. Dus bo tin ku sigui gewoon ku adaptashon, anto sigui e desaroyonan internashonal. Ta p'esei mi a bisa e werkgroep su trabou no a kaba, anto lo bo mester bini atrobe periodikamente pa bo evaluá wak kon tur esaki ta bai. Anto si nos a skucha hopi bon papiando ekonomia akinan tambe, tur esaki ku e resultado bo por bisa positivo ku e konsumidó, komunidat en general ta bay haña kombustibel pues di un kalidat di un spesifikashon di un kalidat mas haltu ku tin su benefisionan pa nos medio ambiente, pa nos outonan, pa e pòmpstashonnan mes. Bo por bisa eigentlik tur stakeholder nan nanishi ta den mesun direkshon pa ku esaki. Korekto. Asina nos a papia ekonomia e di dos episodio sigur di e di dos temporada aki ku nos ta papia riba e kalidat di kombustibel. Bo por a skucha ampliamente tambe tur e puntonan di kòntròl ku Curoil ta tene òf mihó bisá esnan independiente ta tene den e proseso di kompra aki di Curoil di e kombustibel ku nos tur ta hasi uso di dje. E ròl tambe di e pòmphoudersnan den esaki. Anto e maneho ku Minister Lisandro Sanchez ta hibando pa ku e tópiko aki ku sigur ta na hopi hende su Bo por bisa ku rason komo tal, mayoria di nos di un manera òf otro ta hasi uso di kombustibel den nos bida diario, sea ku ta nos mes outo òf ku transporte públiko bo ta sinti efekto, anto e punto di kalidat aki ta un ku a kere atendé, anto klaramente bapiando ekonomia abo ta haña un mihó bista tambe di kiko e puntonan aki ta, anto kon e ta influenshá abo tambe positivamente awor aki anto sigur den futuro ora ku esaki yega nos isla. Ban papia ekonomia. Abo tambe? Ban papia ekonomia, keda pendiente pa mas episodio. Chao chao.